أنزل السكينة في قلوب المؤمنين ليزدادوا إيمانا مع إيمانهم. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، أيها الحاضرون، أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. قال تعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Hadirin sidang jamaah Jumat rahimakumullah. Di tempat yang mulia ini, di rumah Allah yang penuh berkah dan rahmat ini, mari kita bersama-sama bersyukur atas nikmat Allah yang Allah limpahkan kepada kita semuanya, dan diberikan kesehatan, kesempatan, kemampuan dan kemauan untuk hadir di tempat yang mulia ini dalam rangka melaksanakan kewajiban kita sholat Jumat dengan berjamaah. Ini patut kita syukuri dengan ucapan alhamdulillahirabbil alamin. Dan mari kita bersama-sama tidak bosan-bosannya selalu meningkatkan kualitas iman dan takwa kita kepada Allah Subhanahu wa taala dengan selalu menjalankan semua perintah-perintahnya dan menjauhi segala larangannya. Karena dengan hanya itulah kita dapat menggapai kemuliaan, keselamatan di dunia hatta akhir. Hadirin sidang jamaah Jumat rahimakumullah. Baru saja kita telah memperingati hari kelahiran orang yang termulia di dunia ini, orang yang suci, orang yang paling bersih, dan orang yang bagus akhlaknya, yakni baginda Rasulullah Muhammad SAW. Terdapat 5 hikmah yang bisa kita ambil dari peringatan Maulid Nabi SAW. Yang pertama, bersolawat untuk Rasulullah SAW. Peringatan Maulid Nabi mendorong kita semua untuk senantiasa menghadirkan dari memperbanyak sholawat pada baginda Rasulullah SAW. Allah telah berfirman dalam Al-Quran: Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu shollu 'alaihi wa sallimu taslima. Sesungguhnya Allah dan para malaikat bersolawat untuk Nabi. Wahai orang-orang yang beriman, bersolatlah kamu untuk Nabi dan ucapkanlah salam penghormatan kepada beliau. Dalam surat Al-Ahzab, Allah telah berfirman: Laqad kana lakum fi rasul uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yawmil akhir wa dzakarallaha katsiran. Pada yang kedua, waktu bergembira dalam melaksanakan sholat Nabi. Peringatan Maulid Nabi berarti merayakan kehadiran
sosok yang menjadi suri tauladan bagi umat Islam. Pada ayat tadi yang diartikan, sesungguhnya telah ada pada Rasulullah itu suri tauladan yang baik bagimu, yaitu bagi orang yang mengharap rahmat Allah dan kedatangan hari kiamat, dan dia banyak menyebut Allah. Hadirin sidang jamaah Jumat rahimahullah. Hikmah yang kedua, yang ketiga, menumbuhkan kecintaan kita kepada Rasulullah SAW. Peringatan Maulid Nabi meneguhkan kembali rasa cinta pada Nabi kita, Nabi Muhammad SAW, dengan mengikuti ajarannya. Mencintai Nabi Muhammad juga berarti mencintai Allah Subhanahu wa Ta'ala. Surat Al-Imran ayat 31 berkaitan dengan bukti kecintaan kepada Rasulullah SAW. Allah telah berfirman yang artinya, katakanlah, jika kamu benar-benar mencintai Allah, ikutilah aku. Niscaya Allah mengasihi dan mengampuni segala dosa-dosamu. Allah Maha Pengampun lagi Maha Penyayang. Hadirin sidang jamaah Jumat rahimahullah. Pada hikmah yang keempat, meneladani Nabi Muhammad SAW. Peringatan Maulid Nabi bukan sekedar seremonial, tapi meneladani perilaku dan juga perbuatan Nabi Muhammad SAW dalam semua aspek kehidupan dan aktualisasi pada diri beliau. Hadirin sidang jamaah Jumat rahimahullah. Hikmah yang kelima, melanjutkan perjuangan Nabi Muhammad SAW. Hikmah Maulid Nabi juga berarti melanjutkan perjuangan dan misi Nabi Muhammad SAW dengan mengikuti Al-Quran dan Sunnah. Mengamalkan Al-Quran dan Sunnah dapat menjadi panduan dan juga penyempurna keislaman. Peringatan Maulid Nabi sebagai momentum untuk memperbaiki akhlak dan meniru perilaku Nabi Muhammad SAW, dan juga menambah keimanan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadirin sidang jamaah Jumat rahimahullah. Begitu besar cinta Rasulullah kepada umatnya. Bahkan beliau ketika menghadapi sakaratul maut, Jibril datang, tapi dia tidak menampakkan wajah. Rasulullah dengan mengatakan, wahai Jibril, mengapa engkau tidak menampakkan wajah? Jijikkah engkau? Jibril menjawab, wahai Rasulullah, siapa yang rela, sinten sing tega melihat orang yang termulia mau direnggut nyawanya. Wahai Jibril, berikan aku berita gembira sebelum aku menghadap kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wahai Muhammad Rasulullah SAW, aku diberikan kabar oleh Allah
nabi-nabi telah menunggumu, dan pintu-pintu surga sudah dipersiapkan untukmu. Rasulullah menjawab, bukan itu ya Jibril yang aku harapkan. Tapi bagaimana dengan masa depan umatku nanti? Wahai Muhammad, tunggulah, akan kutanyakan kepada Allah Rabbi. Kemudian datang Jibril, wahai Muhammad, berita gembira untuk umatmu. Walaupun dia hanya punya iman sebiji sawi, sebesar biji sawi, dia masih punya hak untuk masuk surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Rasulullah tersenyum dan bahagia. Tiada terasa sakit di dalam penyakit yang dia derita, sehingga malaikat Israel untuk disuruhnya, wahai malaikat Israel, silakan laksanakan tugasmu. Dengan pelan-pelan Rasul mengucapkan yang terakhir adalah jagalah sholat, jagalah sholat. Kemudian yang kedua, umati, umati, umati. Begitu besar cinta Rasulullah kepada umatnya. Pertanyaan yang paling besar, sebesar apa cinta umatnya kepada Rasulullah SAW? Hadirin sidang Jamaatul Ar-Rahim, Rasul meninggalkan ke dunia ini menghadap Allah, tidak meninggalkan harta benda, tapi yang dia tinggalkan Al-Quran dan sunnah-sunnah dan al-hadis. Oleh karena mari kita amalkan Al-Quran, baik secara membaca Al-Qurannya dan mengamalkannya, dan mari kita bersama-sama untuk menumbuhkan rasa cinta kita kepada Rasulullah SAW. Demikianlah singkat khutbah yang dapat kami sampaikan. Mudah-mudahan menjadikan bantuan kita bahwa hidup ini tidak selamanya. Hidup ini pasti dan pasti akan berakhir. Mudah-mudahan akhir kehidupan kita nanti dalam keadaan husnul khotimah. Amin ya rabbal alamin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'ashri innal insana lafi khusrin illa alladziina amanu wa 'amilus shalihati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Wa nafa'ana bil hakim. Qala tilawatahu innahu huwal ghafurur rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu.
لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أيها الحاضرون أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. يا أيها الناس اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد اللهم صل على ملائكتك المقربين وأنبيائك المرسلين وأهل طاعتك أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم ثبت الإسلام وثقف أرواحنا وسدد بنيانا وارفع عمدنا. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا منك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم يا الله يا حي يا قيوم ولك الحمد وإليك المشتكى وأنت المستعان ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم يسر يسر ويا مدبر دبر ويا مسهل سهل علينا العسير بجاه البشير والنذير إنك على كل شيء قدير. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله نأمر بالإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فلا ذكر الله أكبر